bea cukai, kantor bea cukai, kantor pelabuhan, Port Parepare. Selamat sore. Akhirnya setelah 3 hari tiba di pelabuhan Tenau Kupang. Inilah tampak pelabuhan Tenau Kupang. Bilang manis, manis kayak gula sabun, bikin saja di malu. Sio ampun Tuhan aduh, Nona timur manis, susah nggak ada lawan, Nona mulai tagai, Asia. Aduh kakak sama pusing dalam hati, si bajamu. Makeup sudah tabalai, rambut panjang saurai, siang kakak gaya lama. Coba kakak nyogenan beta dulu, satu siap eksis mau foto aja. Bertiga ya kalau satu siang. Coba kakak nyogenan beta dulu. Belum ada perehapan ya. Masih khas dengan ada gedung terminal Helong dalam bahasa ini, dengan di terminal yang siap-siap berangkat lagi merantau mungkin. Siap-siap berangkat lagi. Jadi pergantian kami turun, mereka naik. Ada KM Camar Nusantara 4. Ada kontainer barang dari luar dibawa ke Kupang melalui pelabuhan Tenau Kupang, yang merupakan jantung untuk kapal-kapal besar pelabuhan Tenau, jantung dari kota Kupang dan sekitarnya, dan kabupaten-kabupaten di sekitarnya. Ada tangki dari Pertamina lengkap. Oh, view pelabuhan Tenau Kupang. Ada terminal Helong, dan di atas kantor pelabuhan di bagian atas ada aparat kepolisian yang jaga-jaga. Ya, akhirnya mau sandar juga ya. Iya, bagian depan udah dirapatkan. Gagana Korps Brimob ya, Bilang manis, manis kayak gula siap-siap di pelabuhan. saja. Pengamanan ketat ini. Iya, lagi ada rapat. Oh, ada angkatan nomor pulang lagi. Oh.
banyak mereka. Ada Ekspres Bahari di sana. Kayak Rote itu ya. Rote Sabu. Tembus ini. Terminal. Tangga dipasang. Buru-buru di sini nggak ada bajunya dia. Buruannya berapa aja yang cewek buru di Kupang? Ya? Iya. Nah, dia tunggu situ aja. Tunggu situ aja. Terminal Sasando. Buru-buru. Apa itu? Bukan, ini baru di sebelah sini. Sebelah sana juga. Depan sana. Ya, itu lihat. Baru turun. Mana am?